Pinasa maantot Fukiko. Mekoto Fukiko. Hapon ba yan? Oo, hapon po. Kinamot Fukiko. Ano ba? May sugat po. Pamilya po, pamilya. Pero kasi iba-iba na kaya para nagsasangasang yung pangalan niya. Namaga Fukiko. Hello! Hello sa inyo, mga Fukiko family. Fukiko family! Yan, mag-hi. Ohayo gozaimasu! Yan, oh. Okay? Binaza Fukiko! Yan. Maantot Fukiko! Yan. Mikoto Fukiko! Ay, bakit Fukiko lahat yan? Eh, syempre family nila yan eh. Ayaw nga. Kinamot Fukiko! Ano ba yun? Misugat! Ba't natawa yung pangalan nila? Ay, Gumini! Oh. Ohayo, Misugat Fukiko! Huwag ka tumawa pa. Ay, Gumini! Pangalan nila yan. Ay, Gumini! Gumini, sorry ka. Gumini, sorry po! Fukiko family! Yung pang last. Yung last. Uy, mama, matawanan yung pangalan nila. Ay, Gumini! Yung last. Fukiko family, binasadyang Fukiko, maantod Fukiko. Tawa! Nagpapabati yung pamilya! Ay, bakit mo Fukiko? Basahin mo, isisave ko yan. Gago. Ito na. Mekuto Fukiko. Kinamot Fukiko. Ano yan? Masugat Fukiko. May sugat Fukiko. Namaga ang Fukiko.